Tuguthire kare ka Jerusalem kau ya Jerusalem ndiko tuigwa Githweri ya ngabia uguo ati ndani ni giza, ni sehemu ndogo sana. Unapoingia unainama na mara nyingi kichwa chako kitagongwa na kuta. Hapa ndipo mwili wa Yesu Kristo ulitayarishwa. Damagira nibs alizwa nyweke maduta mau. How has been the journey maundu ma mirihire ya thukuru ni hotaga gukorwo kimanage? Maduta mau ni marito no ni muciari undeithagiriria hau kuriha school fees uguo athiaga tu ucie barua. Hindi ria wanyita microphone ndirona uramenyita we hatiri undu ungi utigitie iyo niyo yagirire gugukiriria muturire waku. Nduri wakinya handu ugakorwo gika content lokini ukakora hena mundu raiga atiriri ucio ni wana uraruta hatiri handu urathi. Maundu ta mau ni nyonaga ni njemanagia namo kaingĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ comment section video ciakwa rĩu rĩrĩa itarĩ na wĩra mũingĩ ndirauga ati acha tu nipitie hapa nione vile naendelea. Napatananga na comments nyingi sana, zingine za kunivunja moyo, zingine za kuni encourage. Sasa hapo ndo maana nilikuambia kama hauna nguvu na hauna hiyo willingness utakufa moyo, cause me kuma rĩrĩa ndambirie content I knew that I am in a battlefield and I have to fight to achieve my goals and to gain the victory. So it was a big challenge, but I decided I will fight. Ngoraga ta comment irauga ati sasa after kuimitate ni ndakusaidia na nini na hizo. Rĩrĩa ũkwĩte ngoro, who is the source of your strength? Ati rĩrĩa ndaigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno mũndũ ũyũ nĩwe ũnjĩkĩraga hinya na ngaigua no nginya nyenderee na nginye handũ harĩa nyendaga gũkinya. Kana ndina mundu tocio ni for now I don't have pengine my mom kuni encourage na kuniombea but unajua sasa mamangu hawezi determine chenye nitafanya, pengine saa zingine yako mambo na kazi hayuko concerned na content but mimi ndo nafaa nijisukume. I know what I have to do. Jumia hata nikiachana na content mamangu hawezi kuja kuniuliza mbona upostingi mbona urecordingi, na hata akiniuliza hayuko huko sana. Wiroreri wa Hotline Media TV njitikaga ta Ngocimoni Arua Njuguna na umuthi ndagikurehera mwanake uria ukoretwo agitrend thiini wa ng'enda cia ukinyaniria na ni undu wa gukorwo agikobia thauti cia andu aria makoragwo makimemerekia mohoro na njira nene muno, na ndakiuga no wega ona muthenya wa umuthi tumurehe thiini wa channel-ini citu ciothe cia Hotline Media TV na iguo tukimumenye tumusupport na iguo tu support kiheo giki githie hanene. Karibu sana thiini wa channel-ini citu, karibu sana. Magwitaga atia? Ni manjitaga Kinuthia wa Nyambura. Aya to kwaria Gikuyu ni andu ukoretwo ukigia we ni ukona Njavero ni andu ukoretwo ukigia na kwaria Gikuyu ni kwaria Gikuyu ni kwaria tondu ndi Mugikuyu no haria social media manjitaga Happy Simeon. Happy Simeon wa ugikura magwitaga atia? Ngikura manjitaga Saimo kana Kinuthia. Wamenyire ati no ukinye handu wanjiere gutangathaga mohoro? Gutangatha mohoro yani ni kindu giokire tu ota passion. Yani ndaiguire yani ndina kindu thiini wakwa yani ndonaga tu atangathi tu yani ngeririria yani gukorwo uguo mekaga gukorwo mbere ya andu guthikiririo kuheo attention. Ndiona kandu kau ni kanjakaga muno kuma riria ndambirie gukenda na ukiriria kugia na ritwa tario. Nderireirie muno nani no nyende ngoro na mundu ni ndiro model wa andu aingĩ rĩu no nyende uguo yani toria ni ndira imitate Ben Kiria, Stephen Leto niguo ani no nyende nginye handu ngoro na andu marenda kwaria ta ni ndi mutangathi rĩu ndi kithyangu. Tutanoka haria uguo ni tukwenda bado tu ndagika ya mwisho turigwa thauti yaku wega ni nyonaga ukianjia ukirikiria ukiga Stephen Leto kaundu kau niko turenda gukona uratuguthira yake thaa ici ugutwanjiriria nere kete kino ya Ben Kirui wakati ni wako tuguthire imwe. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa Jumapili iliyopita kwenye barabara ya Queens Code katika eneo la Hurlingham, Nairobi. Dereva makini wa City Hopper Isaac Mwangi kwa ujasiri akijaribu kuwazuia watekaji nyara waliokuwa na silaha. Msururu wa matukio haya umezua wasiwasi miongoni mwa Wakenya kuhusu ongezeko la visa vya utekaji nyara na kukamatwa kwa raia kwa njia zisizo halali. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi. Wetaigwa iga msururu
Ni mwarimu wakwa wa Gĩthweri rĩ, ũcio nĩ twagianire tondũ ĩyo nĩyo subject ĩrĩa itendete na nyonaga ta tũhananaga na mũndũ ũgwĩtwo Jane. Gĩthweri na ithuĩ ije tũgũthĩre rĩrĩ Leto. Kwĩna athiaga Jerusalem na kwĩna ĩngĩ ya Gĩthũngũ ugaga you are a liar, kenjeke ĩyo you are a liar. Ya tũgũthĩre ĩyo. You are a liar. You have elevated falsehoods. You thrive in evoking fear. Not my words, that of the Kenyan citizens, describing the President, William Ruto. The National Council of the Churches of Kenya, NCCK, has gone all out, now accusing President William Ruto of driving the country up to the ICU. Stephen Leto, Citizen TV, Nairobi. Tũgũthĩre karĩa ka Jerusalem kau ĩyo ya Jerusalem nĩguo tũigua Gĩthweri. Ya ngathiaga ũguo atĩ ndani ni giza, ni sehemu ndogo sana. Unapoingia unainama na mara nyingi kichwa chako kitagongwa na kuta. Hapa ndipo mwili wa Yesu Kristo ulitayarishwa kabla ya kuzikwa. Takriban kilomita 5,400 kutoka jiji la Nairobi, tunaingia jiji la Jerusalem. Eneo hili ndipo Yesu alisalitiwa na Yuda. Eneo hili la Jerusalem pia ndipo Yesu alimtibu kipofu akaona tena. Hata mimi sikuachwa nyuma, nilifika mahali pengine, mahali ambapo Yesu Kristo wa Nazareti alizikwa. Niliambiwa ukitaka kuwaombea marafiki zako ambao una namba zao kwenye simu yako, niwekelee simu yangu kwenye jiwe hilo na nitakuwa nimeombea wote walioko kwenye simu yangu. Je, nina nambari yako kwenye simu yangu? Stephen Leto, Runinga Citizen, Jerusalem, Israel. We naigua mwanake ũcio niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyonete ũgĩkwo interview nyingĩ thĩinĩ wa channels nyingĩ no mũthenya ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ mũno nĩ wĩ cukuru ndĩ cukuru nĩkĩ mũno struggle nakĩo thĩinĩ atĩ no wende talent yaku ĩthiĩ haraihu nĩkĩ mũno struggle nakĩo thĩinĩ wa mathomo niĩ content rĩ ti muthako by the way, content nĩ kĩndũ kĩritũ mũno. Nĩ kĩndũ yani kĩrenda mũndũ ũrĩa wĩrutĩire na ngoro yake, yani kĩndũ ũreka yani ndũrabocwo nĩ mũndũ, yani ndũraigua gĩgũthumbũra. Na maũndũ marĩa njemanagia namo magakorwo nĩ challenges rĩ, nĩ ta ona ndirĩ thimũ ya kũrekondi by the way, hoyaga arata kana ĩno yakwa thimũ yakwa rĩu ĩrĩa hũthagĩra. Rĩrĩa ndona hatirĩ otherwise nĩyo njoyaga ngamĩhura tu ngera mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ oya kau ndekonde. Na ndikoragwo na microphones by the way cia gwĩkĩra thimũ-inĩ, hũthagĩra thauti yakwa natural na kuanga na sauti kubwa sana, so natumianga kuipaza. So the moment nimeambia mtu ni record na kuanga nimejitayarisha na sinanga otherwise, namwambia juu tu ndo simu niko nayo na uko hapa, wewe ni record tu nione venye itaenda. Na kitu inanifurahisha na postingi, kuna yenye nilipost sasa iko 400,000 views na imefika 54 point something k likes. Na nilitumia tu simu yangu ya mkono bila mics bila nini, just natural. Ainanga quality but watu wakinipenda na favor ya God ndeku nikĩngenagia mũno. Na kana mathaa mangĩ ũgathiĩ handũ ũrenda kũrekondi, kwĩna ngari iragera hau, kwĩna andũ mararia na ndũngĩthiĩ ũmere atĩ makire atĩ nĩ ũrenda kũrekondi, ta rĩngĩ me mawĩra mao, no nginya thauti yaku ũmĩkĩre igũrũ. Rĩu nyamũ ta icio, maũndũ ta mau nĩmongeragĩra. Na ndĩ thukuru ndĩ comrade thomagĩra NIBS ya Liz Wanyoike, maũndũ ta mau. How has been the journey, maũndũ ma mĩrĩhĩre ya thukuru nĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩmanage? Maũndũ ta mau nĩ maritũ, no nĩ mũciari ũndeithagĩrĩria hau kũrĩha school fees ũguo. Athiaga tu cibarua kĩrĩa ona agaikĩrĩria thukuru, mathaa mangĩ ngaingatwo. Wanakorwo ũtigĩte thukuru nĩ ũndũ wa kwaga mbeca? Kuna siku niliwacha shule ilikuwa 3 months, I think about 4 months. Nikasema nitafute pesa nione venye itakuwa. So ilikuwa challenge sana cause walimu walikuwa wananipigia simu na niambia, hey, you need to come, you have a talent, tunaweza kushape tukusaidie zaidi na masomo. Sasa unaona lazima tena pesa, hapo ni pesa zinaongea hata ukitaka kusoma. So mambo kama school fees hapo ndio koraga hii challenge. Ni challenge kubwa sana. Na leo tigete kahinda kaigana atĩa?
bado mwaka umwe na mieri na mieri urikie tondu ndi term 3 no kwambiririo na ndirikitie term ya mbere. Hindi ria wanyita microphone ndirona uramenyita we hatiri undu ungi utigitie iyo niyo yagirire gugukiriria muturire waku. Nduri wakinya handu ugakorwo ugika content lokini ukakora hena mundu uraiga atiriri ucio ni wana uraruta ati handu urathi. Maundu ta mau ni nyonaga ni njemanagia namo kaingĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ comment section video ciakwa rĩu rĩrĩa itarĩ na wĩra mũingĩ ndirauga ati acha tu nipitie hapa nione vile naendelea. Napatananga na comments nyingi sana, zingine za kunivunja moyo, zingine za kuni encourage. Sasa hapo ndo maana nilikuambia kama hauna nguvu na hauna hiyo willingness utakufa moyo, cause me kuma rĩrĩa ndambirie content I knew that I am in a battlefield and I have to fight to achieve my goals and to gain the victory. So it was a big challenge, but I decided I will fight. Ngoraga ta comment irauga ati sasa after kuimitate itakusaidia na nini? Ama mtu tu anasema ai wewe uendi mbali, relax. Vitu kama hizo. Riria kwite ngoro, who is the source of your strength? Ati riria ndaigua hinyiririkite muno mundu ni we unjikiraga hinya na ngaigua no nginya nyenderere na nginye handu haria nyendaga gukinya. Kana ndina mundu tosi ni for now I don't have pengine my mom kuni encourage na kuniombea. But unajua sasa mamangu hawezi determine chenye nitafanya, pengine saa zingine ako mambo na kazi, hayuko concerned na content, but mimi ndo nafaa nijisukume. I know what I have to do. Jumi hata nikiachana na content, mamangu hawezi kuja kuniuliza mbona upostingi, mbona urecordingi, na hata akiniuliza hayuko huko sana. So ye haja yake ni nisome nimalize. But mimi I'm invested to content cause content ndio inanipatia nguvu. Masaa nimefika mwisho. Na kaanga nakumbuka niko na a lot of talents. Na I need to showcase to the world. So riria ndona uguo ri kindu kiu nikinjikiraga hinya muno, ti mundu personally ni kiria gi thiini wako nikio nyonaga Mungu atanisaidia. By the way, mimi naekanga God for kila kitu. So after kuomba God naangalianga ni nini inaweza niweka nguvu. So inakujanga tu nikiona niko na talent nyingi naweza enda kushowcase kwa watu wafurahi. Mjua watu wakifurahia ndo furaha yangu. Nikuwe tu celeb juu kuna kitu inanichoma choma, I need to present it to the world. Juu najua kuna wenye watanipenda, kuna wenye watanipenda. Hata Yesu hakupendwa na kila mtu. So I think content ndio inanipea nguvu sana. Ni undu uriku andu matoy about Saint Simon? Ndure matoy ati undu uyu andu matiyo about ni ni no njugire matiyo, yani maisha makwa ma thiini hawajui maisha yangu ya ndani. Maybe huku nje kuna watu wao wanaangalia, wanataka kuniona, wanataka kujua mimi ni nani, na wanijui. Ama mtu akiniona kwa screen anaona niko na courage, niko na nguvu sana. So huyu mtu ananiaminia sana, lakini akiweza kuja kujua ndani ya moyo wangu ataona mimi ni mtu mwingine tofauti. Juu mtu ana expect mimi nikuwe nikaa mtu na nalipwa mtu, yani niko na nguvu, like nimetoka tu place mzuri. But ukiniona in person utaona yao ni watu wawili tofauti. By the way, the fan waku na niguo witikie the fan waku we ni ngoragwo ngirorera video ciaku, especially hwaini hindi ria hurukite na ndironire hena kairitu murax nako. No. Wow, thank you. Hena kairitu ukoretwo gikira kairitu we no sio neta gwatia wabere eta gwatia juu niseme nisiseme. Tuire sitaguza sana hapo. Acha tu niseme maybe ni kama she's an angel sent to God to me. Ananisaidia kufanya content, tunashoot na yeye, na I think tunaweza enda mbali. So hiyo ingine wakitaka kujua wanaweza follow waone ni nini itakuja as we progress. Anaitwa Sly Mike. I saw nera active wega na agatuma content icio cithie na njira nene, and I wish you all the best thini wa maundu macio. Ni atia ungienda mwiroreri maita maingi mundu agika content na uria ndona wiyitikitie hindi ria wanyitira microphone uguo no yo no ni andu aingi, no hena mundu umwe ungiona nende kuhutia muturire waku. Ni atia ungienda kwariria mundu ta ucio? Ni ngenda kuga mundu uria uranjindorera na mwenye huwa ananifollow na unaweza taka kunisaidia, enda tu hapo uandike Happy Simeon utaniona, uni inbox hapo TikTok
tutaongea, ndakupatia namba yangu ya WhatsApp hivyo. Uende pia YouTube, naitwa Happy Simeon with an underscore. Tunaweza ongea huko, unitafute kama uko na haja ya kunisaidia, mimi siwezi kata. Ndironia thauti yaku no ike something a documentary wega muno. No niguo andu mago support na magukinyire na njira ya uhuthu mere namba yaku tondu ni njui andu akwa ni serious followers na no mende gugu support ona gukuhe wira wa gwika marketing. Mere namba yaku makwaririe na no makweka wira ona koneka ka marketing. Okay, my number is 0799 339511 0799 339511. Hiyo ni ya WhatsApp, iko active sana. Unaweza DM for any business, for any encouragement, hata advice zikuje zote. Haya, tutanarikia tatuguthire version yaku we mwenyewe hatari mundu ungi tuigue thauti yaku ikoragwo atia. Thauti yakwa njuge nditareka radio ni toreka tarutha ici niki kirathi na mbere bururi-ini ni maundu maya ama vijana wanasema mamamba. Exactly, vampire and all that. Tuguthire one tuone. Ni katika mwaka wa 2026, mwaka huu tulio sasa katika mwezi wa 8 Agosti. Mambo na ambayo yamekuwa yakiendelea hapa na pale ni ya kwamba mtaa mmoja wa Ruiru jiji kaunti ya Kiambu kumekuwa na jamaa mmoja ambaye amekuwa akiwala wenzake ambao sasa watu wanamuita vampire. Jambo hili limekuwa likieneza hofu kote nchini Kenya, ikiwemo katika kaunti ya Kiambu. Mbiu ya mgambo ikilia, basi jua kuna jambo. Upande mwingine ambapo vijana wa kizazi cha Gen Z wamekuwa wakisema kuna vijana ambao wanajulikana kama vile mamamba na kuna wengine ambao wanajulikana kama vile sharp boys, huku mamamba wakielezewa kuwa ni vijana ambao wako na sura mbaya na sura ngumu, lakini sasa wanataka kuwateka wasichana ambao wanajiita mabadis, na sasa wamegundua njia nyingine mpya kabisa ya kuvalia viatu ambavyo vinajulikana kama vile madontire. Nikiripotia runinga ya Fikra, mimi ni wako mpenzi mtangazaji Simon Kinuthia. Thank you so much. Mwake waiguira mwiroreri thauti ya mwanake ucio ni mwanake munini na kuma gicigo giki gitu kia ubunge kia Juja. Na the most amazing thing ni wakuma guko gwitu Murera na ajirie content ciake ngakorwo ngiciona thiini wa ng'enda cio kinyaniria na muthi twacemania nake. Ungienda gu support mwanake uyu nyambe hutie 2 months ago ndacemanirie nake mwena wa Auckland athiete maguru na aimite Mujengo na kaima gibarua ngimuria niki atari thukuru ndari na fees. Undu ucio ni wandurire muno na ngirigwo how I can be able to assist mundu ta uyu tondu kuonania guthia term ni ya mieri 3 na kindu ambite agatiga cukuru mieri 3 ambe athie wira ateithiririe mamu wao niguo acoke. Angikorwo wi hau na no ukorwo na uhoti o wothe ungiteithiriria Simon akorwo na microphone njega, akorwo na gathimu kega, kana no muhe wira wa advert ahure, especially Saturday akoragwo free. This Saturday ndukoragwo free. Saturday na Sunday akoragwo free. Mathaa mau oka hura advert kau ena thauti njega, ena follow aingĩ na no aguteithĩrĩrie thĩinĩ wa biacara yaku. Ungikorwo no hoti ucio araniria na Simon kuhetukira namba yake ya thimu na ire namba iyo ringi 0799 339511. Na nitugukorwo tumuteithĩtie. Thengio nie njitagwo Ngoci Muniaru wa Njuguna kuma gicigo kia ubunge kia Juja wodi ya Murera. Tidia thayo.